gudang listrik Presto Box MCB 5 PCS, rel sisir 1P 3 PCS. Ada Pak ready? Udah motorin ya, Pak? Mau pesen ya? Ini bapak kemarin. Ini si bapak Yang juga mulai depan. Masih tak? Ya. Ya rel sisir ra ono. Hah? Rel sisir. Rel sisir. Iya. Pusing apa? Iki anane Presto Box. Bilang, mau kenapa Pak? Kita 5 box tok. Sing 3 PCS ra ono. nggak 5 pokoknya. Iya, Berarti rel sisir anak ora ono. dari sisi mbak itu biasanya ada. Rel sisirnya tidak ada. Kosong. Adanya Presto Box ini. Nah kita gini sudah upload kemarin YouTube kok. Wis ketok. Iya.